nili 1986 ang movement kan sinili ta movement long ke tu hembrek yang aprang nili jinun de sita 1986 Karbi Anglong lapen NC Hill panglong lapet pen isi Haroran kangalong constitution a rights made constitution long ketok article 244 ya budha laso a movement ke check along pensil ka kacerap tu laso kacerap dun pen nili bithang mata penan tipu lapen ke jok adolo isung dadolo alam thie bangge la puino nililo sutame karbi lokachale song karbi student association se nili ala so claim don mo lapen karbi student association along aprange nili general member son se claim don mo api 1986 ang movement over bang bom mo si bang bom pen isi hempre ke hang song da song ni song da paklo isi abang ke ASC autonomous state demand committee lapen isi abang ke kaskom lapen kancaskom isi gatlo ala so kancaskom kaskom long itu do naman ke karsa lapen ke karbi resort urban lapen ke ASC long do bang ke KNC KSC lapen ke ASC asong tangrak pensi hempre ke hang nang je song bong bang bong lo api kaskom kancaskom dungta karbilo kacalya song joduna student wing joduna ipu kasoma thasi RKMS waprang nang seng lo RKMS pe nang seng de pe api bang ke KSA full fledged to nang ji KSA ke inglong pho apen clear ta ki ching sia mehanga pe thek la ke Gandhiram timung apen ke ilum ka ching honai amal fu kalikan Ruta Chondro Togbi alang ke bisa mehang pe thak lo kaso pa thek pe na phisi RKMS pen KSA full fledged to nangi pusi borsing rong phara ka hai to man ke alang le to man ke bibison ing tilalang te ke KSA meeting tong si othi dolo lapen ke ako RKMS pen kachela tu dong kam long wala so ban ke KSA full fledged nang seng lo edha committee nang seng lo kaso ke ratur deron si mai fulo Edward Besi konchun bangla jan secretary la sofi di fuorong sofia long full fledged KSA inglong pho cleared up la so seng lo la kyamai fu bangke omor sing disu lo la pen ke general secretary bangke von sondro rong hang lo hula so nilita central committee long AGS chodum lo afia bangke sub central amai fu west kar benglo aprang regional committee poli long regional committee pu seng hola so ke sub central west kar benglo phanke hola so sub central long ke aprang ke cheng si ke foreign tong bi nong ke DS SP lo hola si president la so phie bang ke nilisi sub central president lo la so bang bom pen ke sia bang ke isi Pidolo sita piniar nianta KSA phan pimrem repin lang KSA phan jok ta mehang thek thelang KSA phan ka condemn lapen KSA phan ki putot KSA ke non political organization KSA ke jok political party tagali KSA ke jok political army tagali sita pini KSA phan kar bilo ka chakle song phan lason ki putot nili SCM pule pini press meet keli kedo kali nili nut political party asong pele pini press meet ke hangali pini nili nut
CM po hisab le nilim dak ni press meet ya hang ali nilipini nang tu man nila nang tu man cho hang bang ke nil je Karbi Anglong ra ta chini nang ji pini Karbi Anglong ra tum ta waida class sa pen chini nang ji nili pini ke hang ke abarim Karbi lo ka chale song ke klembang abang lo pu pen sinili pini nang tu man cho hang ede people lo ma nili pini theglong lo iurusike nun bai ni tum pupo Karbi lo ka chale song ke ase ban ke boycott nang ji Karbi lo ka chale song ban ke pini latung man ke adima klong pek nang ne pini ke Karbi lo char le song man ke da Karbi Anglong no hokta adima klong pek nang ni de nang gi la pen ke doan amai long ta melang tu man boycott nang gi la pen condemn nang gi pu kan ning je ni li arjudon long lo pini hithi ruiba aprang ben ni penan arjudon long social media lo oko tumi thota ni li arjudon lo inut ke theke re ka chekrong jai kathar nilihan andinda political amai lau ni lalang lipan sorsa se lapen particular amen sunglo penili abang lo bukan sinili pininang tu mana johan ede people lama nili pini theglong lo iurusike nun bai ni tum pupo Karbi lo kachar le song ke ase ban ke boycott nangji Karbi lo kachar le song ban ke pini latung man ke adima klong pek nang ne pini ke Karbi lo kachar le song ban ke da Karbi Anglong no hokta adima klong pek nang ni de nang gi la pen ke doan amai long ta melang tu man boycott nang gi la pen condemn nang gi pu kan ning je ni li arjudon long lo pini hithi ruiba aprang ben ni penan arjudon long social media lo apa tu mi thota ni li arjudon lo inut ke theke re ka chekrong jai kathar nilihan andinda political amai lau ni lalang lipan sorsa se la pen particular amen sunglo pen ni pupe pini ason Karbi lo ka chale song phang alangli pini kipu bang ke je kipne par student association ko hina bang ke nili hin ben ke condemn lo la son amune ban ke Karbi lo ka chale song phang la son ka pimre Karbi lo ka chale song phang la son kipu to Karbi lo ka chale song phang Karbi lo ka chale song phang Karbi Anglong lo non ke don atto kan no ke do Karbi tum da ajuda me Karbi lo ka chale song phang ke song freedom में कितने पेरा song ali Karbi lo chale song ke lage student organization laven ke Karbi student association alangli pini atimation rara mai pilong ne je ke Karbi gali na tumke कितने par student association buahin ke nili abari ke se ka ke claim duna bang buahin se ke nili condemn lo la son sona munie ban ke Karbi Anglong kachari ji laven Karbi Anglong kilit ponji Karbi akai phan ke ja ponji Karbi Anglong phan anso se ka pang tang ponji pu bang ke nili hin ben ke alang li phan ke a ot ave adur ave la pen alang li ke chelau nangi pusi nili white dark class pen nang tu social media long pen nili pung lo nili ya kaning je nili lam ki pung men se ning jelo nili ning ki thi men se ning jelo Karbi lo ka chale song phan pini har ni anta nili pimrem re pin la Karbi lo ka chale song phan nili pini har ni da putot te pin la Karbi lo ka chale song phan nili pini har ni ta pimrem re la sila son amunir phan jongjung puno sida asong man punang ne mane jongjung man pudet lale penegala sida asong phan la so bang ke nili pini Karbi lo ka chale asong phan la son bang jog le puita nili la bang ke nili digestion ne la son ma jog phan le Karbi lo ka chale mane asong phan ki pu bang ateran phan ki pu bang ke nili alang li phanta nili pin ke condemn lo pus nili Karbi lo ka chale song ke claim bang abari mahin ahin ai pensia la phan nili pin na tu man press media hoi pen nili vai dak class pen bachin la si pina bika me nili mata hola son na lama alang Karbi lo ka chale song phan kapim re molo nili arja punji la pen nili nele nangli mathano je kathar Karbi lo ka chale song je song inut bahini det kali Karbi lo ka chale song halata protap sondor tok bi la pen ke Gandhiram te timung akahai tu bakharjong ang cherap dunji la pen halat tu bakharjong nonanta sini ang song lo dong kirgat sidola la pen ke non ke do bom Karbi lo ka chale song penan ke claim do na bang phubang phitung ta do pikla
la si bang joga phanta asong amen pen content nang ne jong jung amen pen nang li jong no mane tuliram long hang la phan jong ing no mane omor sing diso phan jong ing no mane bor sing rong phan jong jung amen pen jong kar bilo kachak le asong phan ke kipnet par student association puabang ke asong amen di puabang ke nili sotak pen timbran lo pusenang le tumpan waidak klasa pen social media vai pen pacini lo lapen penap di jong si kar bilo kachak le asong tumpan lason pimrem bam pulang te kunama penem amai meeting lo ni SCM bule kitun kali kar bilo kachak le asong abarim iklembon aba amunit inut pusineta kar bilo kachak le asong kaching hon nai abang fu pusinilta holada nili dunji lapen kar bilo kachali asong alam ke do bomohut movement klembo mosi kar bilo kachali asong lo sub central amai fu nili do bomosi nili do bang jelalo phatek cheklo jonira ni sinili jam kerja hem pregamen pen lasi jai kathara sonson kar bilo kachali asong phan kipne par student association pu kapim brem ban ke nili digest de laban white duck class pen nili challenge lo ala filin no hokma nili ban challenge lo nili ala ni fan challenge si penap nama ala koda ka meeting lo ma to nili dar jap thipti kar bilo BJP fan puno RSS fan puno political party fan puno team kar bilo fan puno laban council fan pimrem no sida kar bilo ka chal song apan pimrem mongle nili white duck class pen si nalum social media fan pachini lo don mageto lasi media korte tomota tuning nilo laso media hoke checkman full video pino lasi jai kathar son ke karbia khai fan kera jia bang fugali karbi student association fan kaching hon amunit kalisi kapimre amunit lasi alangli ke karbi lo kacharli a student tumpan are so jang tumpan kerai koma bangali karbi ang bongsi divide and rule karbi ang bongsi groupism ka bonai karbi lo kacharli fan kapim brem amunia songja puta nili hoye hokung tumde la benarangli silong ka porihur karbi lo kacharli song long dodun no pognile ko pie poset ali sining thoklom te ami hang chero pot lalang lita karbi lo kacharli song long dodun vega bang fu pule pi poset lang sining kan thok ako mane sining leng thok ta ami hang chero ami thang je chero nom ke lalang li ke karbi lo kacharli a student tumpan are so jang tumpan kerai koma bangali karbi ang bongsi divide and rule karbi ang bongsi groupism ka bonai karbi lo kacharli fan kapim brem amunia songja puta nili hoye hokung tumde la benarangli silong ka porihur karbi lo kacharli song long dodun no pognile ko pie poset ali sining thoklom te ami hang chero pot lalang lita karbi lo kacharli song long dodun vega bang fu pule pi poset lang sining kan thok ako mane sining leng thok ta ami hang chero ami thang je chero nom ke karbi student association masi aleng ka pemrem lasila so video non hatching li theklong lang morning sam baji thom por lasil theklong det pen li ningdok piklo la penal van ningkang piklo la pen lason ka pemrem aphan je ka thar det kali anu tin pan nili ferere karbi lo ka chali song phan nili lason ka pemrem abang thuang phi pan ke nili ke ichu jeng na nili claim la pen ferere white duck class sa pen senang tum press media lo ta nili ingtang dak la pen ning ting class sa pen senang tum mansa laso pini media lo na jahang la pen ning ki pu la pen ning ki jang je la pen ning ke oi la pen ning ki du laso pen sin nili laso media lo nang tuman nang ke hang lanjong